Hola, yo soy Natalia y hoy vengo con Sara. Bueno, hoy vamos a estar haciendo un reto que es como maquillaje, claramente, de pintarse. Y que, por ejemplo, en este lado tengo como partes del cuerpo, por decirlo así. Y en este otro lado tengo, pues, labio y de esas cosas, pero lo tengo escrito en papeles. Y Sara y yo vamos a ir cogiendo uno de cada, por ejemplo. Y si sale labios, en los labios te tienes que poner, yo qué sé, en los labios a lo mejor te tienes que poner rímel. ¿Rímel? A lo mejor. Rímel. Bueno, entonces vamos a estar maquillándonos. Ya está, ¿no, Sara? ¿Empezamos? Sí. Venga, voy a ir a por las pinturas y tú mientras te atraes, ¿vale? Bueno, ve presentando a Kitty. Dile quién es Kitty. ¿Qué es Kitty? Es esta. Y entonces, pues Kitty es malísima. ¡Ay! Kitty. Y Kitty es malísima. ¿Ves? Y entonces, pues, Kitty es malísima. Y también va. Vale, ya está. Chaval, ya anda. ¿Qué? Vale, ya tenemos aquí todos nuestros maquillajes. Bueno, vamos a empezar. ¿Quién empieza, tú o yo, Sara? Yo. Venga, coge uno de aquí y otro de aquí. Ese y ese. Venga, yo te los leo. En los ojos te tienes que poner perfilador, o sea, yo me entiendo. Uy, y le tengo que pintar yo, claramente, ya no se sabe pintar. Este no es. No tienes, ¿verdad? Sí tengo. Está aquí. Ven, que te lo pongo. Cierra los ojitos. Ven, pero ponte aquí que te vean. A ver, ven. Me parece que esto no pinta muy bien. Mira, espérate. Venga, ponte. En los ojos. Perfilador. No pinta. No pinta, pero bueno, no pasa nada. El perfilador lo guardamos. ¡Oh! No pasa nada. Sí, ¿Sara? tiene un Sí, color. pica. Ponlo ahí, ponlo ahí. ¿Qué tiene un color? Bueno, resumen, ciérralo. Seguimos. Venga, ahora voy a coger yo. En las cejas me tengo que poner pintalabios. Esto es, vaya, esto es extremo. Sara, no pintes ahí con eso. Bueno. Vamos. No me voy a poner pintalabios, me voy a poner cacao de labios, porque pintalabios solo me traigo permanente y no me pienso poner un pintalabios permanente en las cejas. Eso no me voy a tardar la eternidad en quitármelo. Ay, que soy tonta. Ya sé que soy muy tonta, ¿vale? A ver, ¿qué? Esto es lo típico que se hace cuando no tienes nada más que hacer, ¿vale? Sin asustarse, gente. Por si no lo veis. Vale, Sara. Deja ya eso. Venga, coge ahora tus dos papelitos. 1 y 2. Venga, que te los leo. Como tú tampoco sabes leer. El perfilador. No, tú ya te has puesto perfilador. Tú no te voy a poner perfilador. Coge otro papelito de aquí. De aquí, de aquí. Y en los ojos también se ha puesto ya. No puede. Pintalabios en... Pintalabios ya no me gusta. Venga, coge de aquí. De aquí. Que este... Ay, Dios mío, Sara. En los ojos ya te has puesto. Y de ahí otro, venga. Muy bien. No. Este no. Venga, ¿ese cuál es? En la boca... ¡Qué morro! Uy, pintalabios en la boca. Pintalabios permanente. Ven, Sara, que te la ponga.
Está guapísima, hija. Mira aquí. Mirarla. Kitty, no me quites las cosas, anda. Bueno, en cuestión. Ay, pobrecita. Bueno, yo ya me he puesto pintalabios, ella también. Y en la boca ya no... En la boca esta la guardamos porque yo no me he puesto nada en la boca. Vale, en resumen. Ahora yo me tengo que poner eyeliner. Vamos a ver qué me tengo que poner. En los mofletes. Uf. Vale. Sara. Aquí está. Sara, venga, quítate que me toca a mí, venga, quita. Bueno, aquí tenemos el eyeliner. Esto va a ser lo peor que me voy a hacer en mi vida, pero bueno. Oye, me han dicho que me lo tengo que poner, no como me lo tengo que poner, así que... Dos corazones en los mofletes. Es que yo soy... Bueno, Sara, coge dos papelitos. Venga. El color de los ojos en la nariz. ¡Uf! Esto me va a encantar, Sara. Bueno, a ver si encuentro el color. Esperar que el color de ojo no me lo traigo. A ver, lo tengo aquí en alguna parte. Es que yo soy muy lista, ¿vale, gente? Nosotros en otra cosa. Vale, aquí está. Ahora, pincelitos sí que tengo. Venga. En la nariz, ¿vale? Tienes el espejo, Sara, para que te vayas viendo. Sí, eso. Ven, mírame. En la nariz. Ven. Parece un pitufo. A ver. Mírate ahora ahí. Que te vean. Mi obra maestra. Bueno. ¿Y los resumen. ojos? Los ojos no. Me toca. Yo tengo poco. En la boca. Tiene mucho. ¿En la boca tú te has puesto algo? Sí. Pues la boca la quitamos. En la boca, base. Yo no me quiero poner base en la boca, pero bueno. Qué injusta es la vida. A mí se Pues me mira, echa un gusta. poco, que sepáis. Aquí. Me cago, Pues me sí. cago, me cago, me cago, me cago, me cago, me cago. Ay. Me cago, me cago, me cago, me cago, me cago, me cago. Vamos a ver. me cago. ¿Qué has hecho? ¿No lo estarás mezclando, no, Sara? No lo estarás mezclando. Vale, te toca. Eso todo, vale. En los ojos, tú ya te has puesto los ojos. Tú no te puedes poner los ojos. Lo siento mucho. Venga, coge otro. De ahí no. De aquí. En los mofletes. Dos corazones. ¿Cómo? Esto está mal. Esto está mal. Esto está muy mal. En los mofletes se tiene que poner ahí. Igual que yo, vaya. Resumen. En los mofletes eyeliner. Ven, Sarita, que te voy a hacer dos corazones como a mí. Y otro corazón por aquí. Esto es lo que tenéis que hacer vosotros con este vídeo, dar muchos corazones. Lo habéis capichado, ¿no? Bueno, me toca el color de los ojos. Ya lo hemos puesto los dos fuera. En las cejas. Yo ya me he puesto en las cejas, yo en las cejas no puedo. Adiós, muy buena. En la nariz, igual que Sara, vaya. ¿Me lo pongo yo o me lo pones tú, Sara? No. Venga, de estos de aquí. El que tú quieras. En la nariz, ¿eh? Azul. ¿Me lo pongo yo?
No, yo. Venga, pónmelo en la nariz. Venga. Tiene que quedarme la nariz muy bonita, ¿eh? Que no me quede fea, ¿eh? Ya está. Que veáis cómo mi hermana me está pintando la cara. Ya está azul. ¡Hala! Trae que me lo repaso yo. Un poquito más. Venga, un poquito. ¡Un poquito! Si me ha dejado la nariz azul con un pitufo. Uy. Venga, ya está. Suelta eso. ¿Dónde lo pongo? Allí. Venga, que te toca. Coge 2 papeles. Suéltalo ahí. Venga, coge 2 papeles. 1, 2. Ya ves. A ver lo que me toca. Perfilador. ¿Qué era perfilador? Ah, tú ya te has puesto perfilador, así que este no vale. Iluminador. Se tiene que poner iluminador en los ojos. Tú ya te has puesto en los ojos, así que esta. En las cejas. Ala, iluminador en las cejas. Ahora espérate, que tengo que... Ah, no, lo tengo aquí, ¿no ves? Y yo que parezco tontita. Oye, yo. Te lo tengo que poner Sí, yo a yo, ti. yo. Pero que te lo tengo que poner yo a ti. Yo. Tú no te lo sabes poner, mira. Te lo voy a poner yo a ti, luego me lo pones tú a mí. Luego me lo pones tú a mí. Vale. Venga, en las cejas. Venga. Ahora esta, así, un poquito. Así, y ahora la otra ceja. Yo quiero esto. Venga, mírate. Y ahora yo contigo. No, porque cuando me toque... Mira, a ver, ahora me va a tocar a mí y me va a pintar tú. Perfilador, que era... Ya sé eso, perfilador. En las cejas. Yo ya me he puesto en las cejas. Yo no puedo en las cejas, gente. En los ojos no me he puesto nada. Pues venga. ¿Me lo pones tú? Sí. Aquí. Pero con eso. No, ¿con ese? No, con el de atrás. ¿Dónde? Ay, Dios mío. Trae, yo te lo saco. Aquí está mi hermana experimentando. Uf. Sí, gracias. ¿Te lo pongo tú o yo? ¿Dónde? En los ojos. Ya verás. Trae, que esto duele y me lo tengo que hacer yo. No. ¿Es como el que yo te he hecho a ti? Venga, bueno. No. Venga. Y esto es normal. Trae que me la haga yo, anda. Ay, Dios mío, ya está. Ya está bien. Uf. A ver. Vale, ya está. El perfilador ya lo hemos puesto los dos. Y en el del ojo, en las cejas, tú también, ya está. Y en los ojos ya nos hemos puesto las dos. A ver, ¿qué es esto? El misterioso. El único que no hemos cogido. Nos tenemos que poner. Yo ¡Yo lo pongo! No, Sí. no. Yo me tengo que poner colorete y ella maquillaje en los pómulos. Ya verás. Venga, que te voy a poner de este. Y tú me pones ahora del rosa, ¿vale? Venga, ven que te ponga. Ahora cuando la veáis. Está guapísima, Sara, sin asustarse. Venga, mírate. Ya te puedes mirar si quieres. Sara, enséñales cómo se hacen los corazones. Que no saben. Ahora yo te pongo rosa. Venga, ponme la rosa. Aunque no me toque, pero bueno, pónmela. Con esto no. Con lo otro. Venga, ponme con esa. Ay, Dios mío. Pues píntame el corazón, aunque sea, píntame el corazón este. Ya está. No. Vale, bueno, pues Sara, venga, va, ya está. Bueno, espero que os haya gustado este vídeo, que les deis muchos likes, que me sigáis. Hombre, yo tengo que pedir, si no yo me quedo pobre, que me sigáis y que me pongáis qué más cosas queréis que haga. Así que
Adiós.